Oke, kembali lagi di channel di Ani. Kali ini kita akan buka pengaturan karena saya akan memberitahu kepada kalian cara menghidupkan kamera laptop ini. Sini. Caranya itu simple. Kalau kalian HP-nya Oppo, berarti kalian tekan pengaturan, kalian tekan aplikasi sistem, rekaman layar. Kalau kalian sudah menekan ini, sudah berwarna hijau dan kamera depan yang ini saya pakai, kalian akan seperti ini jadinya. Oke, sekian saja. Assalamualaikum.